Daily use English sentences. هو شڪي آهي. هو شڪي آهي. He is skeptical. He is skeptical. پنهنجي گهر کي رنگ ڪرايو. پنهنجي گهر کي رنگ ڪرايو. Get your house painted. Get your house painted. مون کي ملڻو هو. مون کي ملڻو هو. I had to meet. I had to meet. اهو ئي ته مان چوڻ چاهيان ٿي. اهو ئي ته مان چوڻ چاهيان ٿي. ايميل هيئن چوندو، اهو ئي ته مان چوڻ چاهيان ٿو. That's what I want to say. That's what I want to say. توهان کي هي ٽي وي ڪيئن لڳو؟ توهان کي هي ٽي وي ڪيئن لڳو؟ How did you find this T V? How did you find this T V? ٻار ڪارٽون ڏسڻ جا شوقين هوندا آهن. ٻار ڪارٽون ڏسڻ جا شوقين هوندا آهن. Children are fond of watching cartoons. Children are fond of watching cartoons. منهنجي هوندي انهن کي فڪر ڪرڻ جي ضرورت ناهي. منهنجي هوندي انهن کي فڪر ڪرڻ جي ضرورت ناهي. When I am around they don't need to worry. When I am around they don't need to worry. Party ۾ ڪير ڪير ويندو؟ پارٽي ۾ ڪير ڪير ويندو؟ Who all will go to the party? Who all will go to the party? Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.